dan mo lespri. Omilie mo leker. Bonjour à tous. Mo donn zot randevou avek le Père Grégoire ek tou bann artis ki pou ansam dimans, Stad Rose-Hill, pou enn demi-zourne de priyer, kouma Père Grégoire inn dir. Mo donn zot randevou, tou lafami, zot vini, nou priye ansam. Mersi. Sa strateji pou mwa ver twa, dan tanpet lor lamer. Dir nou vini, pa bizin per, kontign gard nou lafwa.